Ini ya guys. Petekku yang jalurnya panjang. Dikorok guys. Dikorok guys. Maulid Nabi guys. Apa? Sini. Mau buat ngambek. Ini guys. Nah, di tapi ada. Turun, bapakmu turun. Lele. Gila apa? Setan. Salahnya siapa nak ini? Kang lo Beb, ini kuat. Tarian Beb. Di situ Terus. Itu jangan sini. Sini tuh. Guys.